Ssalamu ɛlikum. Aytma d yessma, yya lxarat xmi ntaf matalan aryaz d temɣart mmercen waya waya, uca kulci yeggwa mliḥ, taẓyuẓi, nix neccin itban-aneɣ belli kulci yeggwa mliḥ, waxxa d nitni iqḍeɛ tafed itban-asen i waya waya illa qa kulci yeggwa mliḥ. Iqḍeɛ tafed nitni s ixef-nsen tiqqen ɣer daxel illa kulci yeggwa mliḥ. Lḥemdulillah, neccin ntmenna kulci ad yeggwa mliḥ. Wa iqḍeɛ tafed ɣasen tarwa-nsen d imeẓyanen, kulci fi aman llah. Lḥemdulillah. Maca tafed ijjen zzaysen zeg yina, tafed itira ijjen lluɛba, itira ijjen rirat, wa teḥri. Netta itɣir-as wa dayes bu lmuckil di rirat-nni. Min teɛna rirat-nni, wa anna tafed ijjen zzaysen issawar i ca n ḥedd nneɣni, matalan, tamɣart tessawar i ca n waryaz nneɣni, mebra ma d-yarr aryaz-nnes rexbar. Nix aryaz issawar i ca n yict nneɣni, mebra ma d-tarr tamɣart-nnes rexbar. Bac ur ǧbu d anti yeǧǧan lmuckil wa, rad wa lmuckil, maca lmuckil ameqqran huwa annahu aryaz, tamɣart-nni ked issawar, tuɣa issen-it qber, tuɣa ɣas kis ca n ɛalaqa qber, ɛla aqall n tilifun nix. Lmuhim, nix tamɣart ɛawed tessawar i ca n waryaz, tuɣa ɣas ca n ɛalaqa qber. Zegga mercen, ṣafi mercen, tnan yid-sen kda, yewqeɛ ca n littiṣal nix kda, mraɣan i waya waya, bdan ssawaren. Aryaz nix tamɣart, ɣir iqqan-as, iwa maɛlic, tseqsi xas ɣ zdax mamec iǧǧa. Aryaz-nni mamec iǧǧa, mamec ittɛic tudert-nnes. Walakin tsiɣin contact jar-asen. Aryaz amenni yeqḍeɛ mani nniɣ ayen wa was, yini necc qa tranquille, uqa nniyt-inu teṣfa, wa tseqsi xas ɣ zdax mamec teǧǧa, netta tseqsa-t xas yiwen. Am wi d asen-d-itban ɣ umezwaru. Maca di raǧǧa ɣ daxel, maɛlik tuɣa ssen min d-yeggwan, iri wa xeddmen ca timesrayin-a, li'annahu timesrayin-a ixeddmen ammu, zzaysen-t iḥeffan anḍer i remrac-nni, i zzawaj-nni. Mayemmi, aryaz d temɣart xmi tri meččen, tri ɣasen ijj n lɛeqd n zzawaj. Lɛeqd-nni n zzawaj, ǧbu tira wa. Lɛeqd-nni n zzawaj, tri dayes tiqt, tri ɣasen ijj ufiru n tiqt jar-asen. Icebbar-iten, ijj-iten ad munnin ked waya waya. Xmi tri aryaz itiq di temɣart-nnes, yeɛni, ṣafi, itiq dayes, itaḥ ixeddem meskin nhar ikmer, netta iɛebber di barra, itawi-d min ɣa ccen tarwa-nnes, min ɣa tecc temɣart-nnes, bac ad idda ijj n tudert taṣebḥant ik temɣart-nnes, taxennit-nnes. Yenna-as: "Weddi tamɣart-inu wa day txun ca, li'annahu tamɣart-inu, ma yemkenc tamɣart-inu merceɣ kis ad taḥ tessiwer ik ḥedd nneɣni." Maca netta waxxa amenni tessawar ik ḥedd nneɣni. U min yeɛna ḥedd nneɣni, tuɣa tessen-it qber. Waxxa d rebɛaḍ n yeryazen ɛawed tanya amenni xeddmen. Ǧǧan timɣarin-nsen xennit-nsen, tamɣart tegga dayes tiqt, tuya-d x lwalidin-nnes, tesmeḥ di rɛucc-nni i di temɣart, tesmeḥ di lwalidin-nnes i xas iɛizzen, tesmeḥ di aytma-s, tesmeḥ di lǧew-nni mi tuɣa di tɛic, tesmeḥ di kulci, tuz-d tɣama-d ig ijj n waryaz, bac ad kis tedda tudert-nnes taẓyuḍin, tudert-nnes bac ad kis tɛic ijj n lmerḥala di tudert, netta tetmenna ad tiri d taṣebḥant, u ttiq deg waryaz-nnes. Bac aryaz-nnes issawar ig yict nneɣni, yesnuffer xas. Zid min dini, wa ǧǧet mani yawa, la, ɣza. Xmi tri ca n ijjen issawar ig ca n yict, tuɣa issen-it qber. Nix ca n temɣart tuɣa tessawar ig ca n ijjen, tuɣa tessen-it qber. Yinni ked ssawaren ammu min xeddmen? Sbeyyanen-asen-d ijj n ṣṣura illa ḥsen, matalan, aryaz-nni ked tessawar temɣart, isbeyyan-as-d illa qa netta ɣas ijj n ccexṣiyya, netta ijj n insan d aṣebḥan, isbeyyan-as-d illa ttṣawar-nni tiṣebḥanin xas. Wa ǧbu ttṣawar wa, yeɛni isbeyyan-as-d s wawar, isbeyyan-as-d, iqḍa di risq-as ttṣawar, iqḍa, yeɛni min ibedda cwayt cwayt. Madam tuɣa din ijj n contact qber jar-awem, iqḍa ad teɛdum lḥudud fi ay laḥḍa. Ay weqt izemma ad teɛdum lḥudud, ad tewḍem ɣer ca n tmesrayin, wa nti texser ɛebd ula d Ṛebbi. Cwayt cwayt, aryaz-nni isbeyyan-as-d belli netta d ijj n lmalayka, belli netta d aṣebḥan. Issadaf-as cwayt n nndamet ɣer daxel, belli imken iqḍeɛ maɛlik tuɣa temrec ig wenni, iri ḥsen zi remrac-nni tegga ig waryaz-nnes. Aryaz ɛawed amenni, issawar ig ca n yict tuɣa issen-it qber, ttṣawar, awaren, isbeyyan-as-d ijj n ljenna ig temɣart-nni. Mani lafkar-nni mɣant cwayt cwayt di leɛqel, bnadem bra ma kis iḥiss. Netta ɣer daxel-nnes iqqar-as: "La, qa cqa ig temɣart-inu, qa sɛedduɣ lweqt wa." Maca ttṣawar-nni merra mi ttbanent, bac ad ɛeǧǧent lɛalaqa-nni n zzawaj jar-asen. Merra mi ttbanent. Ttbanent-id xmi tiri, mec tessnem, merra lɛalaqat n zzawaj, tiri din marra marra cwayt n suء tafahum, cwayt uxeyyeq, cwayt imenɣan fsusen ammu. Muhim, bnadem itawweḍ ijj n lmerḥala, ṣafi, tuqiɛen din cwayt ixeyyiqen, mbeɛd itɛeqqeb. Maca yinni issawaren ig ca n ḥedd nneɣni s tnuffra, yinni issawaren ig ca n ḥedd nneɣni tuɣa ssnen-t qber, xmi tmenɣan jar-asen di lɛaila, di rwacun, aryaz d temɣart, xmi tmenɣan jar-asen, ix ur ttemsefhamen ca. Tamɣart, matalan, tfekkar, teqqar-as: "Uhu, maɛlik tuɣa wix wanita ked tessawar xrux, wani tuɣa ssneɣ qber, iri wa tɛiceɣ ca tkarfisa i di tɛiceɣ necc." Tkarfisa, li'annahu netta taf itban-as tkarfes, taf itban-as di jahennam i di tɛic, li'annahu tqaren, twezzen lḥayat, twezzen tudert ig waryaz-nnes, tudert-nni d as-yaṣem, tudert-nni mẓewwa i d as-yaṣem wenni ked tessawar nneɣnit. Cwayt cwayt, ata tfekkar ɛawed teqqar-as: "Iqḍeɛ mara merceɣ ig wanita, mara ṭellqeɣ ig waryaz wanita, ad merceɣ ig yid-s, imken ad ɛiceɣ, ad ddaɣ tudert-nni taṣebḥant." Aryaz ɛawed amenni. Tamɣart ik tessawar, iqḍeɛ diri tṣawar, diri din awaren, kda, timesrayin. Tesbeyyan-as-d belli qa nettat i yečča d tamɣart taṣebḥant i das ɣa iriqen, waǧi bu tamɣart nnes i ɣa iṣrex, waǧi bu tamɣart-nni i d-ijja tarwa-nnes. Cwayt cwayt, manaya-nni imɣar, imɣar, imɣar-asen di leɛqel, ataf yarezzu lasbab i zi yarezzu ad iṭelleq, ataf iṣewweb ict n tmesract tameẓẓyant, iskar-as imenɣan, ḥma ataf ad iɛqeb ɣa tenni tuɣa yessen qbel, netta itɣir-as tenni i ked ɣa yedda tudert. Dinni rebɛaḍ wwḍen ɣer lmaraḥil-a tina, mamec negga ijj n lbeḥt am wass-a. Aṭas mi ttaṣalen akid-neɣ x Facebook, x Instagram, niɣ umi tuɣa negga Allo Rif Max, aṭas n lmacakil ɣasent lɛalaqa cwayt ig manaya. Xmi takkaḍen ɣa ṭṭalaq, yeɛni qqaren-ac qa resbab, xmi tnayen ṭṭellaqen, traḥ tseqsi aryaz, teqqar-as kifac, mec temsa, iqqar-ac tamɣart d resbab. Traḥ tseqsi tamɣart, teqqar-ac la d aryaz d resbab. Waǧi labud ad yiri d wa d nefs lmuckil i zi ṭṭellaqen, la din lmacakil nneɣni, u ɣasent wala ɛalaqa ig littiṣal ig ca n ḥedd nneɣni. Iqḍeɛ ad yiri ḥeqqen wa msefhimen ca di zzawaj-nsen, iqḍeɛ ṣafi wwḍen ɣer ca n ubrid ibelleɛ, iqḍeɛ ɣas wala ɛalaqa ig lxiyana, niɣ, lmuhim, ca n lmuckil nneɣni, maca qqaɣ-awem din aṭas n lmacakil s resbab n manaya. Maca neccin tagi zis neɛtaref. Kurci iqqar-as la resbab d aryaz. Wa yarezzu ca ad yini, wa ra necc ɣelṭeɣ cwayt. Waxxa ɣa ig ixef-nnes. Ad iɛtaref ɣa ig ixef-nnes. Illa qa igga lɣalaṭ, li'annahu tuɣa yessawar ag ca n ḥedd nneɣni. Normalement ixeṣṣ wa kis yessiwer ca. Normalement bnadem xmi ɣa tiri imrec, wa ɣas bu lḥeqq bac ad yessiwer ag ca n ḥedd nneɣni. Tuɣa yessen-it qbel. Niɣ ca n ḥedd nneɣni zi ṭṭam. D aryaz niɣ d tamɣart. Li'annahu xmi tebdid ad tessiwred ig ḥedd nneɣni, mebra ma d-arren xbar, yeɛni wenni ig tɛiced, ccarika n lḥayat-nnec, niɣ ccarik n lḥayat-nnem, mebra ma d-arren xbar, yeɛni s tuffra, yeɛni ṣafi taẓi lɛalaqa-nni cwayt cwayt, ar taweḍ nnisba-nni n ṭṭalaq. U bnadem iqḍeɛ ad yiri aryaz-nni iṭelleq qaɛ, niɣ tamɣart-nni ṣafi tṭelleq, traḥen ad awin wenni tuɣa tessawar di tilifun, tendemman, tafen illa tudert-nni tuɣa as-d-ṣewwaren di tilifun, tǧi ca d tidet. Iqḍeɛ dinni rebɛaḍ matalan tbellaɛen xasen, niɣ tblukan-ten, niɣ ṣafi zzaḥamen-ten. Din iwdan qaɛ iqḍeɛ ad staɣellen ṭṭalaq-nni, din iwdan, din iryazen teɛjib-asen timɣarin iṭellqen bac ad ḍeḥcen waha. Itɛayyen marra mi ɣa yaf warrac-nni ict tṭelleq, dɣi bac ad kis ittaṣel, bac ad as-iccer mux mi ɣa isala zi min yarezzu, ad as-ibelleɛ ad yuyuɛ. Yeɛni wa tuggden Ṛebbi, wa tuggden, wa ssinen bu mi qqan, tayen taqaččit n midden, yeɛni ixeṣṣa ca xas tḍeḥceḍ, li'annahu mamec ad tḍeḥceḍ x ignecten, ad yas ca n ḥedd xak iḍeḥc x yessi-c, niɣ x tarwa-nnec, niɣ amɣar, niɣ x yessma-c. Mara bnadem wa yemsefhim ca di ca n rebɛaḍ n lḥalat, wa twala wa da traḥ ad tessiwred ig ijjen tuɣa tessent qbel, tuɣa kis lɛalaqa qbel, teqqar-as la qa ttakkreɣ si lmacakil, la qa rezzuɣ ad ṣeffiɣ ur-inu. Qa-c mɛad deg yiri n waryaz-nnem, aryaz-nnem iqḍeɛ ad akidem, wa ɣam bu lḥeqq ad tessiwred ig ijjen tuɣa tessent. Ay muckil di zzawaj, tiri ɣas ca n lḥel. Mara wa din bu lḥel qaɛ, lḥel huwa ṭṭalaq. Ṭṭalaq takkuḍ ɣas bnadem illa mara ṣafi yufa kulci belleɛ. U bnadem xmi ɣa yecti ṭṭalaq netta ad yessen ṣafi, illa wa yeqqim ca, yemrec x denni ma ixeṣṣ ad yarzu, ad yemrec ɛla sunnati Llahi wa rasulihi, ig ca n ḥedd nneɣni, waxxa. Ad yebda zi jdid, maca wačči xmi tiri yemrec, netta yessawar ig ca n ḥedd nneɣni. Ɣzan, aryaz niɣ tamɣart, nihni ssnen ɣa daxel. Kur ijjen zzaysen issen ɣa daxel mayemmi ig yemrec, niɣ issen min yarezzu zi remrac-nni. Ma yarezzu rehna, ma yarezzu ad idda tudert-nnes i das iketteb Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad ikemmel abrid-nnes ɣa rehna d tcuni d min iṣebḥen, niɣ yarezzu lmacakil ixawiḍen. Mara bnadem itaf ixef-nnes illa itaf aṭas n tḥurat, itaf aṭas ixawiḍen, issawar aṭas ssa d ssa, ca n ict tuɣa ɣas kis lɛalaqa qbel, ikker ittaṣal akid-s, ikker itmerqa akid-s. Wanita bayen illa wa yarezzu ca ad iḥafeḍ x rwacu-nnes, ad iḥafeḍ x rehna di taddart-nnes, ad ijmeɛ rwacu-nnes, ad yiri mliḥ ig temɣart-nnes. Wanita yarezzu ṣṣdeɛ bayen, zeg umezwar. Tamɣart amenni ɛawed. Tamɣart taf teffeɣ ɣas arebɛa xemsa n Facebookat, arebɛa xemsa n Instagramat, tessiwer ig wa, tessiwer ig win, ijjen tilifun txemmer-it deg uɛaruḍ, ijjen tilifun diha, tessawar s tuffra. Tanti min tarezzu, tanti wa tarezzu ca rehna, tanti tarezzu teffeɣ x rwacu-nnes, tarezzu teffeɣ, tarezzu ɛad tɛic tubuhriya-nni n temẓi. U mani wa yetsekkit ca, li'annahu mamec nenna, awani manaya di ttejriba-ya, iqḍeɛ tamɣart matalan ad t-iɣar ca n ijjen, as-yini qa necc, as-d-isbin illa netta d aṣebḥan ḥsen zeg waryaz-nnes, as-d-isbin illa wa din bu ca n ijjen zzayes, tteswiɛt-nni marra iɛeṣṣmen iwdan di WhatsApp, di chat, di Facebook, isbeyyan-d illa qa necc ṣebḥeɣ, ay waḥed izmer ad t-ixdem. Necc ad awem-d-sbeyyineɣ illa, waw, d lmalayka di message-at. Ttṣawart iṣebḥanen, awar aṣebḥan, mi iẓid, ṣafi tban-as-d illa d wenni d aryaz i tuɣa ixeṣṣ ad tawi, d wenni d aryaz ixeṣṣ ad tkafeḥ, ixeṣṣ ad tger lḥab bac ad ɣas tɛeqeb ad tawi. U xmi tawi ɣa ṭṭalaq-nnes, niɣ tekkes-i timesrayin, takkuḍ ɣa min tuɣa tarezzu ɣas taweḍ, ad taweḍ ɣa ṭṭalaq bac ad traḥ ad temrec ig wenni. Mara ɛad, tsemma ikemmel akis awar, imrec akid-s, aṭas n twaratin uṭṭan G ijj n teswiɛt nneɣni. Taf-nni lɛayaz-nni tuɣa-s di sbiyan teswiɛt-nni taṣebḥant, wa tcewwel ca, wa iqqim ca d wenni. Teswiɛt-nni taṣebḥant tuɣa-s sbiyan-t-id illa di WhatsApp, Facebook, maca di lwaqiɛ ijj n lɛalam nneɣni. Din rebɛaḍ inejjeḥ-asen manay-nni, walakin rebda mara lqaḍiyya tebda zi lxiyana, wa inejjeḥ ca ɣer zdat. Bnadem wa ibeddi ca f lxiyana, wa izemmar a c-tessiweḍ ɣer walu. Mara tufid illa matalan bnadem wa izemmar ad iɛic ag ca n ḥedd, ṣafi yewweḍ jamiɛ lḥulul, ad iɛaḍ ad iṭelleq, ad imerc ag wenni iɛezzu. Maca mebla ma ad yadef di lxiyana, ar ɣa iṭelleq, ɣas lḥeqq ad iɛaḍ ad imerc wiked ixs. Maca mi tiri bnadem imerc, ad iḥafeḍ x rmrac. Kif kif waxxa d aryaz. Aryaz, maca nna sbiyan-as temɣart, nix iteffeɣ berra, itaf, ixẓar di berra, itaf timɣarin ackal wa anwaɛ, zzin, kda, ɛruḍiyat, timesrayin, itɣebbar ɣ zrat mliḥ, itaweḍ ɣer ddar, ixẓar i temɣart-nnes, iqqar-as wa d aca, mrac g uxxam, wa d aca, ncemmet, itḥess g ixef-nnes mi ncemmet. Ṣafi, manay-nni imɣar-as cwayt cwayt, ig d netta mara ɣas contact ag ḥedd nneɣni, ṣafi, ad yebda iɛezzu-d lmacakil, tintin, bac ad yaweḍ ɣer ṭṭalaq. Xmi takweḍ ɣer ṭṭalaq, itɣir-d zeɛma mara yiwi ḥedd nneɣni cckel-nni cnin, iṣebḥen, zzin-nni tas-d-itban, waw. Itɣir ṣafi qa d wenni d rehna. Ama bennisba i yiwdan-nni itḥeccen, matalan, tamɣart, iɛedda lexbar n temɣart, tṭelleq, mbeɛd taḥezzer ɣas dɣya, isbeyyan-as-d illa itḥlif-as. A wellah ila ɛezzuɣ lḥalal, a wellah ila isbeyyan-as, itḥlif-as, iqqar-as qa ɛezzuɣ ad merceɣ ɛla sunnati. Netta iɛezzu ad iqḍa lɣaraḍ-nnes, ad iɛaṣa taɣmart wa. Iwdan-a ɛezzuɣ ad seqsiɣ ma ɣasen ca n ḍḍamir, ma ɣasen ca. Tamɣart xmi s-twaɛded, teqqar-as qa ɛezzuɣ rmrac kda, walakin wa tiḥ tesqaqeb taddart-nnes, mac twaɛded nican, wa innama tekk-d zi rkaẓi, tacaɛt min tacaɛt, taẓi-d taɣmart, ṣafi d wenni. Tejji tegg-das bloc, niɣ tegg-das ṣafi tbelleɛ xas, beslama qa tṭelleq, tṭelleq, cu tzemreḍ ad tṭelleq. Mayemmi ur s-tennid ɣ umezwaru? Mayemmi ur s-tennid ɣ umezwaru, qa nec wa ɛezzuɣ bu ad merceɣ, ɛezzuɣ ad irareɣ wa? Mayemmi teḥlifed, as-tinid qa ɛezzuɣ ad awiɣ, mbeɛd tegg-das bloc, niɣ tesserced, ṣafi. Ddunect tajaret-nnes tdura. Min d as-ɣa tessers di tjaret-nni, ad ak-d-iɛqeb. Ra tessers dayes timesrayin tiṣebḥanin, ad ak-d-ɛeqbent timesrayin tiṣebḥanin. Mara tessers dayes timesrayin tiɛeffanin, ad ak-d-ɛeqbent timesrayin tiɛeffanin. Bnadem ad issen mliḥ min isrusa di tjaret. Aytma d yessma iɛizzen, ssitimeɣ ad yiri vidéo-ya dayes cwayt, inu, ssiwreɣ zi rra'y-inu, mamec twariɣ nec, iqder ad yiri trefrif x wa, iqder ad yiri awar ssuq-nnes x wa. Lmuhim, ssiwreɣ-d mamec twariɣ nec, kur ij d rra'y-nnes, kur ij d lfikra-nnes, kur ij mamec itfekkar. Lqanat-a nessawar dayes marra marra x rra'y-inu. Wa ǧi bu ttawiɣ-d lmasail n zi barra wa. Wa inti mamec twariɣ nec. Lakin aytma d yessma, tzemrem ad tinim rra'y-nwem di lkumuntir s wadday, arim-aneɣ-t s tmaziɣt niɣ s taɛrabt niɣ s thulandct niɣ s tefransist niɣ s min zi ma, arim-aɣ di kumuntir. Neccin marra qqareɣ lkumuntirat-nwem. U mara iɛjeb-awem vidéo, gem-as ijj n j'aime, tpartajim-t ag reḥbab-nwem d uxxam iɛizzen. U mamec d am-qqareɣ rebda, mara ɛad wa kix tectarkem ca di lqanat, ctarkem akid-neɣ bac tawḍem rebda ljadid, u tdeɛɛmem waxxa lqanat-nneɣ bac ad tqeɛɛed ad ntawi lmawaḍiɛ iṣebḥen in ca Allah. U wenni wa igin ca abonné, get abonné. Tklikim x ljaras-nni s nnejm bac ad tbanem kulci, mer ma nga ca n jdid tban d amezwaru. Jjiɣ-ken di lxir, aytma d yessma. Ssalamu ɛalaykum.